Dai ni lang mi bai rau sha man hkrum hkum tsup let, Karai Kasang hpe nawku daw jau sit shang lu ai, dai ten hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe bai n-gun ban lu ai re majaw, chyeju shakawn ai re. Mungga hpe shalai lu ai majaw mung, chyeju shakawn ai. Anhte akyu hpyi la ga. Tsawra wa Karai Kasang e, Madu wa nang anhte langai hpra a myit masin chyingga hpe hpaw hpyan nna, na a mungga hpe hkawn hkrang chye na lu na, chyoi pra ai Wenyi lam wa ya mi. Na shadang sha hpe jai lang rit. Hkristu Yesu mying ningsang hta yu hpyi n-gun lagaw la ga, Wa e. Amen. Dai ni, Hkristu a sape majing ngu ai ga baw hta e, Karai Kasang a mungga hpe e jawm n-gun la ga ngu na, ga saw e, hkyen lajang sa wa hku rai sai. Yang gaw, Hpilipi laika daw kaba 1, kaji 1 kaw na 11 du hkra hpe e, anhte jawm hti let, jawm n-gun la na hku re ai. Shaloi, anhte Hpilipi laika gaw anhte yawng chye hte maren, kasa Pawlu ka ai, shi bawng dung htawng rawng hkrum ai shara kaw na, Hpilipi hpung masha ni hpe shagun dat ai laika re. Rai yang, ndai kaw gaw, laklai lam gaw, shi hkyuk htawng kaw rawng nga di pyi, Hpilipi hpung masha ni a ntsa e mana maka shi myit du myit dik ai, mana maka shi myit mu ai lam hpe ka ai laika mung rai nga ai. Rai yang gaw, ya, Hpilipi ni hpe n-gun lu ai lam hte hpang ai laika i, rai gaw, ya, dai ni na ngai la sa ai chyum mungga npawt gaw 1 kaw na 11 rai i. Rai gaw, anhte ndai Hpilipi hpung masha ni hpe shagun dat ai laika hta na, dai ni anhte sape majing ngu ai a ndai kumla maka hpe e anhte jawm kasi la, n-gun la lu na matu yaw shada nngai re. Hkristu a mayam rai nga ai Pawlu yan Timohti gaw Hpilipi mare nga nga ai Hkristu Yesu hta e chyoi pra ai ni nlang hte hte, hpung up ni hte hpungtau ni hpe nawng ga shana dat ga ai. Anhte a Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, nanhte hta e anga nga malit ga law. Ya ndai shi htet dat ai ga hta yawng hte seng ai lam hpe shi kyu hpyi ai hte hpang ai i, yawng mayawng hte seng ai i, chyoi pra ai ni, hpung up ni, hpungtau ni i, yawng rai sai dai Hkristu. Shaloi Hkristu a sape kasa Pawlu kaw na anhte sharin la na lam law law nga hku re. Dai majaw, dai ni anhte nawng nang chyum jawng kaw lung ai shaloi i, Sara Hkindu Zau Ja ka ai mahkawn hpe dum ai i, hkum tsup ai de nga i, anhte ramma ni mung grai hkawn sa na re. Rai gaw, anhte Hkristan ni a asak hkrung lam gaw, go on to maturity i, hkum tsup ai de hkawm ai hkrun lam rai nga. Kadai mung n hkum tsup ai, no one is perfect. Rai timung, to be perfect ngu ai de sa i, anhte gaw hkum tsup ai de hkawm ai asak hkrung lam hta nga ai ni, ndai hpe anhte gaw Hkristan ni ngu rai nga. Hpa majaw i nga yang, anhte hkan ai Hkristu gaw hkum tsup ai wa re. Anhte hpe lam woi nga ai wa gaw hkum tsup ai wa re. Dai majaw anhte gaw hkum tsup ai de du lu na, gaw hkawm taw nga ai ni rai ga ai. Rai gaw, daw kaba 1 kaji 1 hta, shi hte Timohti gaw Hkristu a mayam re nga tsun ai i. English kaga NIV ni hkan e gaw servant nga lang ai i. Rai timung, Sara Ola Hanson gaw grai hkrak ai hku byan da i. Slave, mayam nga ga da i. Ndai gaw, ya nang Sara Nodi ni zawn nna Greek grau hkaja ni gaw grau mu lu na i. Shi gaw mayam ngu de grau lachyum rawng ai i. Shaloi gaw, ngai gaw hkauna galaw sha ai majaw, nchyang ngu hpe chye i, anhte gaw galoi mung shaning shagu nchyang saw ai. Nchyang saw nga yang, shi hte ging dan ai manu hpe jaw ai, ngu nna, hkauna ngut jang, shi anhte hte n seng sai i, shi hpe jaw ra jaw, dai nchyang rai nga. Mayam ngu gaw, shi gaw dai hku aten masat da lam n nga i, prat tup madu hpe jaw. Dai majaw, nchyang hte mayam gaw, nchyang mayam she nga timung, lachyum n bung ai hku rai nga i, tsang madang ma n bung ai. Ya nang gaw shi, mayam ngu tsun ai i, mayam ngu gaw, prat tup rai sai i, galoi mung, no return i, prat tup ngu ai i, ndai lachyum ni hpe ndai gaw mu lu ai i, ya ndai gaw shi, mayam ngu na na asan sha tsun da i, ndai hpe, 1 Korinhtu, daw kaba 9 daw 16 kaw ma shi kalang tsun ai, ngu na, Roma laika daw kaba 1 kaji 14 kaw mung, shi ndai mayam ngu ai hpe i, shi galoi mung shi bai tsun ai hku rai nga. Dai majaw, mayam ngu ai hpe anhte yu ai shaloi, shi gaw ndai hpe hpang da i, Hkristu a mayam rai nga ai ngai Pawlu hte i, Timohti gaw, ngu ai tsun ai. Dai gaw, prat tup, dai ni anhte gaw Hkristu hpang hkan na nga ai shaloi, ndai nchyang ni zawn gaw, gade ram du hkra i, ngu ai, n nga hku rai nga i, htaw si ai du hkra. Dai kaw na ya hpang e anhte hkaja na gaw, Hkristu a nhtoi du hkra, the day of Christ, dai gaw du hkra re hku rai nga, beyond, dai du hkra i. Dai majaw, dai ni anhte gaw Hkristu a hpang hkan ai ngu shaloi, mai byin ai shaloi, myit hkawn ai ten sha n re ai, ngu hpe, mayam ngu gaw kam ting galaw ai, n kam ting galaw ai, dai attitude hpe tsun mayu ai, dai myit sat hpe. Dai majaw, Karai Kasang a myit ra lam hpe anhte kabu gumrawng ai hte hkawm ai i, ndai de anhte du ra ai. Dai majaw, ndai English ni na byan ai gaw genuine love le i, authentic love nga i, tengman ai tsawra myit ngu gaw, enjoying to serve nga i, daw jau na matu awng sharawng ai i, ndai gaw tsawra myit ajet re hku rai nga, kalang lang ngai mung myit myit re, nye madu jan hpe ngai i, shi ra ai lam ni hpe ngai jahpring tsup ya na matu, shi byin mayu lam ni hpe ngai kalang lang n lu hkan ai le i, ya nang gaw dinghku la ni mung lawm na re, kalang lang madu jan hte nga ting kalang lang gaw i, n hkan lu hku rai nga, shi re, ngai genuine love kaw na ngai manu yawm ma sai kun, kalang lang i, bai dum ai hku rai nga i. Dai majaw, dai ni anhte gaw, nang galaw ai magam bungli hta enjoy n byin mat sai, n awng sharawng mat sai, passion n nga mat sai nga jang gaw, ndai bai dinglik yu ra ai. Ya gaw, ya ndai kasa Pawlu gaw nawku hpung yawng hpe ka dat ai i, hpung masha ni, members, ngu na leaders, i ningbaw ni hpe ma shi tsun. Shaloi na gaw shi ka da, chyoi pra ai ni nga i, English hku gaw saint nga tsun ai i, ndai gaw, Hkristu Yesu hta e chyoi pra ai ni nlang hte hte, hpung up ni hte, hpungtau ni hte nawng. Shaloi, chyoi pra ngu shaloi, ndai kaw shi tsun mayu gaw, ya, San Pawlu, San Petru nga ai, dai baw hku dai htam n re le i, ndai gaw shi tsun mayu ai, shi a, dai shaloi na shi a ga manaw gaw, n hkum tsup ai, rai timung, chyoi pra ai wa e madu da ai ni ngu ai lachyum rai. Shi gaw n hkum tsup ai, rai timung, chyoi pra ai wa, Hkristu gaw, dai hpung masha ni hpe, dai hpung up wa hpe, dai hpungtau wa hpe madu da ai, dai majaw gaw, chyoi pra ai ni, ngu ai, ndai sense re hku rai nga. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta hkawm sa ai hpe sharawng awng ai ni ngu mayu ai lachyum re ai, i, chyoi pra ai ni ngu gaw, Karai Kasang a lam hta awng sharawng ai hte hkawm sa mayu ai ni ngu ai lachyum hpe shi gaw shaleng ai. Yang gaw, 1 Korinhtu daw ba 6 daw 19, 20 ni hkan mung, kasa Pawlu gaw kahtap na ndai hte bung ai lam ni hpe shi kau na shaleng na ka ai i. Yang gaw, ap nawng daw jau ai, ngu ai i. Ya anhte zuphpawng kaba ni galaw jang, daw jau, daw jau nga i, daw jau sasana nga, ndai n lawm n mai rai nga i. Shaloi gaw, Myen hku gaw anit na hkan ai ngu rai nga. Anit na hkan ai ngu hte anyan hkan ai bai n bung ai lu. Anit na hkan ai ngu gaw, chye timung, mai kaja lam hpe myit mada ai majaw, hkam sharang ai, ya kanu ni anit na hkan ai i, ma ni a hpaji chye na lam, myit su na lam, chye chyang gung hpan na lam a matu, anit na hkan ai. Rai timung, anyan hkan ai ngu gaw bai, lachyum shai ai i. Dai majaw, dai ni anhte gaw, ap nawng daw jau ngu shaloi gaw, Myen hku tsun ga nga yang gaw, anit na hkan ai, i, sak jaw ai, ngu ai lachyum dai, i, anyan hkan ai ngu de, n du ai, n du na ndai grai ahkyak ai, i. Dai majaw, 1 Korinhtu 6:19, 20 hta si tsun ai i, anhte a hkumhkrang gaw Temple of Holy Spirit i, Chyoi pra ai Wenyi a htingnu re nga si tsun ai i. Dai gaw, shi gaw, chyoi pra ai ni ngu na shi tsun dat ai gaw, ndai lachyum ni lawm ai hku rai. Dai majaw, anhte a hkumhkrang gaw chyoi pra ra i. Dai majaw, dai ni anhte Myen mung hkalup hpung kaw gaw, kayin ni dai ni hpa kun ya sha ai, sadik lu ai hpung up ni yawng mai lu ai. Ngai Insein Nyutit kaw hpyi wok laning mi yu ga, nawku jawng kaw nan kun ya mai sha ai, i, nawku jawng shinggan hkan salik mai lu ai hpung up ni mai lu ai i, hpa n ra la dai gaw. EAD tai hkan mung mai hku nga ai ting, dai ni anhte KBC gaw, ndai ya na kasa Pawlu tsun ai hte maren, anhte nan san seng ra ai, i, Temple of Holy Spirit ngu ai hte anhte gaw sa ai dai majaw, hpung woi ni, lusha hte mung, arawn alai hte mung, mahkra hte san seng ra ai ngu ai, ndai kasi ningli gaw anhte hkawm ai rai ga ai. Hpa majaw i nga yang, langai dum ra na gaw, anhte hkrai jaw gaw n lu shachyoi shapra la, rai timung, Hkristu gaw shachyoi shapra ya lu ai. Ndai hpe mung dum ra hku rai nga. Dai majaw, dai ni anhte chyoi pra ai ngu shaloi, Hkristu a sai, Hkristu a hpum hte shi mari la ai, jasan la ai majaw, chyoi pra ai ngu ai ndai kaw du ra hku rai nga. Ngai galaw ai majaw, kudu galaw ai majaw, kau ya nat di la ai ngu ai dai de n mai du hku rai nga i. Dai ni anhte gaw, ngai galaw ai majaw n re, ngai ging dan ai majaw n re, ngai shakut lu majaw n re, Hkristu a sai, Hkristu a hkum hte anhte hpe mari la ai, jasan la ai majaw, dai ni anhte chyoi pra ai ni, ndai Hpilipi ni kaw shagun dat ai gaw, ndai hku i, nang gaw Karai Kasang hte seng ai wa re, Karai Kasang hte seng ai ni re, ngu ai i, ndai de shadu ai re nga ai. Dai majaw, Hkristu a mayam ngu ni hpe chyoi pra ai ni. Dai majaw, dai ni hpung up, hpung tau ngu ai daw de shi tsun ai hta gaw, ndai King James Version kaw bishop nga i. Dai majaw, bishop nga, dai ni chyawm gaw bishop ngu grai kaba hpe tsun ai, timung kaja wa gaw bishop ngu gaw ya, Sara Maw Sa Awng ni, Sara Naw Din ni gaw bishop rai sai. Shi ndai ga shaka dingsa ga hku nga jang, nnan na ga hku nga jang, bishop rai sai. I, hpung hpe woi ai ni, ndai hpe hpung up ni hpe bishop ngu rai. Nkau mi gaw, English ni gaw overseer mung nga tsun ai, i, nawku hpung ngai hte ngai gaw lang ai, nbung timung, ndai ni yawng gaw, anhte lawng gaw hku nga yang, htawng a ngu hte, jinghpaw hku n hpye ngu ngai hta re, i, loi ik ngu, mying sha shai ma wa ting, ngai hpe ya tsun ai, i, ndai hku sa ai hpe, ndai gaw mung myit dum mai ai, rai gaw, dai ni anhte Hpilipi hpung masha ni hpe kasa Pawlu shagun dat ai shaloi shi gaw, nawku hpung a ningbaw ni hpe mung shi gaw tsun mayu ai hpe mu lu ai. Rai gaw, ya, hpungtau ngu ai hpe, ndai gaw, shi gaw laksan hpai na ka ta ngu shaloi, shi shaga la ai calling n bung ai i, chyoi pra ai ni ngu jang shi gaw, hpung up ni hte hpungtau ni, yang gaw, atsawm sha ngai mung hti yu, atsawm sha sawk yu shaloi gaw, hpungtau ngu gaw, assistant to someone rai nga i. Ya anhte na ga hku nga jang gaw, hpung masha ni hte hpung up ni a lapran kaw nga ai masha, i, mediator, ndai lapran masha ni, lapran salang ni, ngu na i, tsun mai hku rai nga. Dai majaw, anhte Wunpawng sha ni gaw, ka-ang la ni nga tsun ai i, moi ndai Gobi Zai Bru Jang grup yin kaw nga ai shaloi, ka-ang la ni gaw, anhte gaw jan htaw jan nat hte mung, ndai hku, anhte kaw nga ai i, ka-ang lapran nga hpe anhte gaw sai kaw na nan grai chye na lu ai i. Yang gaw, kaji 2 hta gaw, daw kaji 2 hta gaw, anhte a Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, nanhte hta e nga nga malit ga law, nga. Shi gaw lahkawng hpe gumhpawn da hpe mu lu ai. Hpa majaw e nga, shi gaw Roma mungchying sha re ai, na Hibru re, Hibru la wa i, Yuda la wa mung re ai. Shaloi, chyeju ngu ai grace gaw Greek, ndai Greek ga rai nga i, Greek ni lawm lawng lang ai, masha hkrum yang, grace, grace nga law law lang ai i. Hebrew ni gaw shalom i, peace le i, ngwipyaw ga. Dai majaw shi gaw ga lang ai shaloi, Hebrew hku mung lawm, Greek hku mung lawm re hku na, peace hte i, peace hte grace hpe lang da gumhpawn lang ai i, ndai gaw, dai ten hta mahtang gaw, Roma ni up ai, rai timung, Hebrew masha ni dai hku lang ai hpe i, mu lu ai i. Yang gaw, shi daw kaji 3 hta hpa tsun ai ta nga shaloi, shawng nnan a nhtoi kaw na ya du hkra, dai kabu gara shiga hta nanhte kanawn mazum ai lam majaw, 4 hta gaw, nanhte hpe dum shagu e, nye a Karai Kasang hpe ngai shakawn kungdawn nna, nye a akyu hpyi mahpyi hta nanhte mahkra a matu mara galoi mung kabu gara ai myit hte akyu hpyi shachyen nga nngai. Kabu gara ai myit hte akyu hpyi ai lam hpe shi tsun ai. Hpa majaw, shi Hpilipi hpung masha ni hpe grai tsawra ai. Hpilipi hpung masha ni a lam myit dat shagu shi kabu ai. Shanhte a lam hpe shi akyu hpyi ya shagu shi kabu ai lam ai. Rai na, ndai kaw yu ai shaloi, shanhte Hpilipi ni mung kasa Pawlu a matu akyu hpyi ya ai. Kasa Pawlu mung Hpilipi ni a matu akyu hpyi ya ai. Ndai mutual prayer i, hkawng ga shada akyu hpyi ya hkrat ai i, grai ni ai i, shanhte grai ni kahtep ai hku, tsawra myit dun ai lam ni hpe ndai kaw mu lu ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, kasa Pawlu a sasana hkrun lam hta Hpilipi hpung masha ni gaw karum dik htum re, akyu hpyi ya dik htum re, concern i, myit majen ai lam nga dik htum re hpe mu lu ai i. Shi gaw akyu hpyi ai, karum ai, i, majen ai, ndai mahkra, shanhte a participation gaw grai kaba hpe ndai kaw mu lu ai. Kasa Pawlu sasana hkrun lam hkawm ai kaw i, galoi mung, dai majaw shi nau a tsun ai i, galoi mung kabu gara myit hta akyu hpyi shachyen nga nngai. Ndai shanhte a sasana magam bungli hta myit masin hkumhkrang mahkra hte shang lawm ai ndai a majaw, shanhte mung dai a akyu ara, kumhpaw kumhpa i shagrau sha-a mung hkam la na re ngu hpe shi gaw san sha i mu ai hpe mu lu ai. Ya daw kaji 4 kaji 15 hta kaning nga naw ga da ta ngu yang, kaji 15 hta, dai hta kaga Hpilipi masha ni e, dai kabu gara shiga hkaw hpang nna Makedoni mung na pru wa yang, dai galaw jaw ai hte hkam la ai lam hta nanhte sha n rai yang gaw, hpung kaga langai mi mung ngai hte kanawn mazum nga ai n re hpe nanhte nan chye nga myit dai. Hpilipi ni sha re shi hpe galoi mung majen ai, kaga ni n re ai da i, daw ba 4 daw 15 hta tsun da. Dai majaw, shi hte ning dik htum ai, i, shi ra sha dik htum ai, shi myit kap dik htum ai, shi n-gun lu dik htum ai, buga hpung re hpe, ndai Hpilipi hpung masha ni kaw mu lu ai. Nanhte hta kaga kadai ngai hpe n grum ai, i, san sha tsun ga ai, dai hku re hku nga. Ndai nan gaw, grai i shada matut mahkai karum shingtau ai lam hta, mana maka i mahkri shawn ai hpe, ndai kaw mu lu ai i. Dai gaw, jaw ya ai hte lu la ai ndai lahkawng gaw ginrun taw ai. Gumhpraw sha n re ai, tsawra myit mung lawm ai, i, majen ai, galoi mung kasa Pawlu hpe shanhte yu nga ai. Daw kaba 4 daw kaji 19 hta, kaning nga naw ka da mu ta nga yang, nye a Karai Kasang chyawm gaw, shi sutgan su nga ai hte maren, Hkristu Yesu hta e hpung shingkang hte nanhte a ra mara hte hpe jahkum tsup na marin dai. Nanhte galaw ai lam gaw perfect re ai majaw, nanhte hpe Karai Kasang gaw sut su ai wa re ai majaw, ra mara mahkra i, hpung shingkang ngu gaw, ndai wenyi n-gun atsam i, ndai ni yawng nanhte lu na re nga na shi gaw tsun ai hku rai nga, ndai ram shi myit mu myit hkut ai i. Rai gaw, ga san gaw, dai ni sasana bungli hta, hpung a magam bungli ni hta, i, magam gun ai ni, i, nawku hpung a bungli ni hta shang lawm ai shaloi, anhte Hpilipi hpung masha ni zawn myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hte shang lawm ai madang rai saga ai kun i, kasa Pawlu zawn, nanhte hkrak Karai Kasang kaw na sali wunli hte hpung shingkang lu na re ngu na, i, hkunggup bishop ni, i, kasa ni tsun na gaw anhte lu du sai kun ngu ai gaw, ga san kaba rai nga ai. Ya, daw kaji 6 hta, dai hta kaga, nanhte hta e mai kaja ai amu galaw hpang ai wa gaw, Yesu Hkristu a nhtoi du ai du hkra, dai hpe shatup na ra ai ngai myit mu nga nngai. Mai kaja ai lam i, myit mu ai ngu ai gaw, English hku gaw confident nga i, myit mu myit hkut ai confident. Shaloi dai ni anhte num wa num la i, mani sha mung hkungran poi galaw. Ndai myit mu ai ngu ai du jang she, hkungran poi ngu de shang ai rai nga i, sumtsaw kaw gaw n ngut shi i, myit mu ai ngu ai madang de du ai shaloi she, shi ndai shada daw jau ai i, sacrifice de sa mat wa i, ngut hkra, kre hkra galaw ai de du ai i. Ya, kasa Pawlu gaw, Hpilipi hpung masha ni hpe, ngai myit mu nga nngai, ngai nanhte hpe kam sai, nga i. O, Yesu Hkristu a nhtoi du hkra, dai hpe shatup shatsup na, nanhte galaw nga na re ai ngu hpe ngai kam ai. Dai ni anhte gaw, dai de, dai ram re madang de du saga ai kun ngu hpe mu. Ndai gaw shi tsun mayu hta, yubak kaw na anhte myit malai lu nna, Karai Kasang hpang de sit shang ai i, ndai myit jasat hpe grau nna shi tsun ai rai nga ai i. Grau na gaw, Hpilipi hpung masha ni gaw, anhte lamung, ndai war history yu shaloi gaw, Roma hpyen dap kaw magam gun ai ndai, pinsin sha ai ni lawm lawng nga ai mare rai nga ai, dai gaw, loi mi chyoi nshang law ngu gat lai, dai re mare re ai hpe chye lu ai, mu lu ai. Ya anhte Myitkyina context hku tsun hkang ai hta gaw, Palana i, Padau myai, dai re shara re gaw rai nga ai, Hpilipi ngu. Ndai pinsin sha ai ni, ya, Manmaw hkan gaw gara myu, gara ya kawt re gaw n chye ai i. Ning re ai mare i, Hpilipi mare re hpe mu lu ai. Rai timung, shanhte gaw ndai makam lam hta mana maka i, kasa Pawlu pyi myit dik ai matang i, kaja nga yang, kasa Pawlu gaw i, mana maka grai tsun jang mung, grai tsun ai wa rai nga ai, timung, shi shakawn jang mung i, grai shakawn ai. Anhte, Yawhan Marku hpe pyi naw, dai Marku laika ka, Yawhan Marku hpe pyi naw gaw, shi ai n rai jang, first journey gaw, wa kau shun ai gaw, i, shi kahkau Barnaba gade tsun ting n hkraw gaw, wa kau shun ai gaw, hpang lang second journey gaw hkan na nga jang, n hkraw ai, n hkraw ai majaw, Barnaba gaw shi hkau hpe woi mayu rai nna, Barnaba hte shan hkawng rai mat, nang ga de Pawlu hte Sila hpung mi rai nna, second journey gaw lahkawng rai mat ai mu. I, dai ram i, tsun nga yang, dabaw hta tinma ai masha rai nga. Rai timung, Hpilipi hpung masha ni hpe mana maka shakawn ai ngu gaw, loi sha re ai, i, hkum tsup lam kaw hkawm ai ni n re nga ai ngu hpe, ndai gaw anhte mu lu ai. I, hpa majaw, kasa Pawlu a mentality hpe yu yang, mana maka pyat ta wa re hpe mu lu ai. Rai gaw, shi pyi dai ram shakawn ai, dai ram shi myit dik ai ngu gaw, Hpilipi hpung masha ni gade ram ai, i, Karai Kasang a lam hta hkawm ai ngu gaw, tsun shara nga nga ai. Dai ni anhte shakut shaja ai hta, n mahta ai, i, anhte a, ndai, hkye hkrang la ai lam, anhte a htani htana asak lu na lam ni gaw, anhte shakut shaja ai hta n mahta ai. Karai Kasang a anhte hpe tsawra la ai, anhte hpe hkye la ai hta mahta ai hpe, asan sha chye na ai, i, ndai Hpilipi hpung masha ni gaw. Anhte Hkristu a nhtoi du hkra ngu gaw, ya shi si mat ai hpang du hkra timung, Hpilipi ni naw grin nga na re, ngu du hkra kam ai hku rai nga i. Rai nga, ndai ama hkam daga i. Rai gaw, Hkristu a matu asak hkrung ai, Hkristu hpang hkan ai lam hta mana maka i, grai rai na, Karai Kasang a myit ra lam hpe hkan ai, ndai hpe mu lu ai. Rai gaw, ya, yawng mayawng hpe shing n ka hpe ma langai mi myit dum na lam nga hku re. Yawng mayawng dai hku de du na, shagrau sha hkrum na, sut su ai lam ni, hpung shingkang ni lu na ngu hku n ka. Hpilipi hpung masha ni hpe sha ahkrak ka hpe mung, na gaw myit dum ai hku re. Not for everyone i, but for everyone who follow Christ. Dai hpe tsun. Nang gaw 7 hte 8 hta, nye a bawng dung ai hta rai timung, dai kabu gara shiga a lam awlaw nna shagrin da ai hta rai timung, nanhte nlang hte gaw ngai hte rau chyeju jawm hkam la ai ni rai nga myit dai majaw, nanhte mahkra lam ngai ning rai myit nga na gaw, ging dan nga ai rai nna, nye a myit masin hta e ngai nanhte hpe sharawng nga nngai. Kaning rai nme law, Hkristu Yesu a n kaw n wai ai hta ngai nanhte nlang hte hpe gade wa n ja la nga nngai gaw, Karai Kasang nye a sakse rai nga ai. Karai Kasang hpe sakse tawn nna shi tsun ai i, kasa Pawlu a n gaw n wai ai myit, Hpilipi hpung masha ni kaw nga ai. Hpilipi hpung masha ni hpe shi tsawra ai, shanhte a tsawra ai myit hpe shi hkam sha lu ai, chye na ai, hkap la ai, myit dik ai. Bawng dung ai ten hta mung, bawng n dung ai sha sasana majen je aten hta mung, i, galoi mung mapyau male daw achit, i, galoi mung n galai shai ai, ndai Hpilipi hpung masha ni. Ngai ndai gaw hpa baw hpe jat tsup yu ta ngu shaloi, ngai gaw pat san galaw ai, hpyen yen yu ai. Shaloi ngai hpa baw sharin la ta ngu shaloi, sape hte sape n re lam hpe ngai dai gaw hkaja la lu ai. Pat san galaw ai, shawa kanawng ai, yawng kabu awlaw ai gaw kadai ma grai kam tsap ai. Rai timung, myu ne pyata dap ni, pyi ne pyata dap ni tara soi jang, kadai mung ta kashin ai. I, ndai gaw, mahkrum madup i. Hpyen yen gaw, ningbaw mungdan ningbaw nla ni sa, kai shanhte komiti re nga na shanhte shawng gaw shaga i. Rai timung, hpyen yen ni, si hkrung si htan hkrum ai, accident byin ai, htaw mare na, dinghku num ni hte shuk ai, dinghku la ni hte shuk ai, manghkang ni hparan ra jang, ta kashin gaw. I, ndai hku kai nga hku ra i, ya, dai gaw, true story ni i. Shaloi dai ni anhte, ndai Hpilipi ni gaw dai hku n re hku nga i, galoi ta n kashin ai i. Pyaw aten hta mung, bawng dung hkrum timung, i, galoi timung, u goi, masum lang goi timung, i, n goi timung, nan nan, i, n galai shai i. Ndai hpe kasa Pawlu gaw san sha shi tsun nga hku re. Kading re ai masa hta rai timung, shi hpe galoi mung n shai ai tsawra myit hte, n shai ai karum shingtau lam shi hpe shadu ai hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte investment ngu ai i, ndai anhte lama ma hpe rang ai shaloi, atsawm sha rang ai wa she, atsawm sha ni akyu hkam sha gaw lawm lu na. 9-11 hta, dai hta kaga nanhte lam kaga ga hpe chye ginhka lu nna, Hkristu a nhtoi hta san seng ai hte mara n rawng ai, n rawng lu ai sha, Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang a hpung shingkang hte mahkawn mangwi ai lam a matu rai nga ai, dinghpring ai a asi hte hpring chyat lu myit ga, nanhte a tsawra ai myit gaw chye chyang ai hte myit leng ai yawng hta grau nna jat htum wa na matu ngai a hpyi nga nngai. Ndai gaw, ahkyak gaw, discern de i, chye ginhka lu na, atsam lu na matu shi kyu hpyi ya. Shanhte hkrak taw sai, rai timung, grau hpang e grau hkrak lu na matu, chye ginhka lu ai atsam, ndai hpe, Shawn mung hkawhkam mung hpyi ai i, kaja hte n kaja ai hpe ginhka lu na, nyan hpaji jaw rit nga kasa Pawl, kasa ai, hkawhkam Shawn mung hpyi ai i, dai majaw, shi ram hpaji rawng ai masha mungkan kaw n nga sai, moi ma n nga, ga da i. Ya ndai gaw kasa Pawlu mung, dai rai nga, chye ginhka lu ai i, ndai kaja ai kaw na, good from the best le i, the best re kaw na good hpe lata la lu ai, chye ginhka lu ai, atsam lu na matu shi kyu hpyi ya ai. Ya ndai gaw Jinghpaw ga i, chye chyang ai hte myit leng ai i, myit leng ai ngu gaw insight rai nga i, depth in insight. Chye chyang ai nga knowledge rai nga i. Chye chyang ai gaw n mai hkring ngu ai, insight i, htaw vision lu ai, ndai chyoi pra ai wenyi a lam madun ai hte hkawm ai ngu ai, ndai de du hkra, du na matu shi akyu hpyi ya i. Sumyaw, ndai machye machyang gaw tsawra ai, myit leng ai lam hta, tsawra ai lam hta, jat wa na matu shi akyu hpyi karum ai hpe mu lu ai. Yaw, Hkristu a nhtoi du hkra nga kalang bai tsun ai, yaw, lahkawng lang rai sai, i, mi na kalang, ya bai, Hkristu a nhtoi du hkra ngu gaw, the end of life, i, htaw mungkan htum, life byin ne rau, the end of the world, i, mungkan a htum du hkra ngu ai, i, ndai de du hkra, san seng ai hte mara n rawng ai chyeju, i, dinghpring ai a asi hte hpring chyat lu na chyeju lu na matu, dai gaw grau na da, Hkristu a marang e nga naw bang da i. Dai majaw anhte a mahkra gaw Hkristu a marang e, Hkristu a marang e ngu ai, ndai la kau jang kaman re hpe, kasa Pawlu gaw galoi mung shadum ai hpe mu lu ai. Dinghpring ai hte asi hta hpring chyat lu na matu Hkristu a marang e rai ra, san seng ai hte mara n rawng ai chyeju lu na matu Hkristu a marang e rai ra i. Dai majaw dai ni, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai Karai Kasang hpang de sa ai hta, galoi mung, Karai Kasang kaw jahtum ra hku nga i, hpaji sharin ai, bungli galaw ai, daw jau ai mahkra gaw Karai Kasang kaw wa jahtum ra ai. Dai ni anhte ma kaji ten hta n lu garan ai i, gara gaw kaja mare, wan hpe hkra yang nhtet re, nhtet re, n lu n chye. Timung, asak kaba wa ai, ya nang daw raw dum ai ramma kasha ni, kaw na ya ramma kaba ngu jang, anhte zawn re ram ni ngu jang, salang ni, grau grau chye wa i, grau chye ginhka wa. Nnan e, anhte mahkawn shabang e tsawra yang, blind i, love is blind rai nga. Dai kaw na, yet hkungran ai shaloi, grau hkum tsup, jahkum tsup wa ai, hpang e chye na hkat ai, hpang e gaw myit tau ya ai i, chye na kaw na naw lai ra i, myit tau hkat ai de du ra, chye na kaw sha nga yang n hkum tsup ai i, madu jan madu wa gaw myit tau hkat ai, တိတတ်မှု le i, အလိုက်တိမှု nga i, ndai myit tau hkat lu ai de du hkra i, ndai de du hkra i, ning re ai lam a hkra gaw ni shi tsun ai hte maren, chye chyang ai hte myit leng ai, ndai atsam lu yang she, chye ginhka lu ai, ngu ai dang hte du ai, ngu hpe shi gaw, kyu hpyi ga hta shi gaw, ndai shi a tsun mayu ai lam hpe bang da ai hpe mu lu ai. Myit leng ra i, chye chyang ra, အဆင်ပြေသလို i, wu lui n mai hku rai nga i, dinghku de hpe mung wu lui n mai de ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, Karai Kasang a magam bungli hta shang lawm ai mung, wu lui n mai galaw hku nga i, atsawm sha, anhte nan hkawn hkrang nna, chye na nna i, ya dai ni dai hpe ngai myit dum ai i, moi nga jang ngai kaji yang, nye nu gaw grai ambitious byin ai rai nga, shi gaw galai jahpawt mung chyau chyau sharawt, ngai laika masu hti taw tim shi hti taw yang shi myit pyaw masha rai nga nu gaw. Dai majaw ngai gaw, laika bu gaw ning di da na ndai kata gaw, laika bu loi kaji rai, katun sumla ni bang na dai hti na i, anu myit pyaw na matu galaw ra hku rai nga, shi dai gaw i very strict. Rai timung, hpa lu ta nga yang, n lu le, hpa majaw ngai gaw philosophy of learning ngai gaw n nga dai shaloi, jawng lung wa anu na matu rai taw i, hpang e she ngai dai hpe chye na la nna she, dai shaloi gaw laika hti ngu n tsun ra sai i, jahkring na, nau jan du sai, yu bu nga de, du wa hku nga, ngai sha re, mi katun lagu hti mung ngai, hpang e laika hti e hpe jahkring la ra mung ngai sha rai taw nga. Dai majaw, dai ni anhte ndai chye ginhka lu ai, ngu ai chyeju ndai lu jang, masha gaw totally transform byin wa ai. Dai majaw, dai ni ngai, nang kaw du, America kaw jawng sa lung lu ngu, dai philosophy hpe Karai Kasang kaw na lu ai majaw du wa ai nga. Ndai gaw, sakse hkam ai mung rai sai i. Dai majaw, dai ni anhte tinang galaw na tinang lu ai hte, tinang n galaw sha lu ai hpe n kam yang ka yu ga i, ka yu ga, ka jahkrat yu ga. Tinang n galaw na lu ai she grau law ai. Tinang n galaw na i, hkam kaja lam, hkan na she hkam kaja ga nga yang, masha yawng gaw grai jau si na re i. Dai majaw, dai ni anhte America kaw, na kaw, mungchying sha wa tai lu ai. Grai deng anhte kaji kawa ni, du daw da ai, sai hkaw da ai. We don't pick anything. Anhte hpa n jaw da. Rai tim, Karai Kasang anhte hpe na kaw, hpaji mung sharin lu ai, ndai kaw, nga mu nga mai ai asak hku na me jaw ai. Yu anhte galaw na she lu ga nga yang, lu na lam n nga lu. Anhte hpa hka n kap, hka n jaw da. Rai tim, anhte hkang sha lu. Ndai gaw, lak lai ai lam re ai. Yang gaw, jahtum daw hta, dai ni anhte Hkristu a sape majing nang rai sai kun, ngu ai ga san rai nga ai. Hkristu a sape majing nang rai sai kun? Yu maya Hkristan sha naw rai nga ai kun? Dai ni ap nawng ai lam, i, shawa kanawng ai hta, i, ap nawng ai lam n lawm ai sha, shawa kanawng ai kaw, dai hku i, dai majaw Yesu a hpang hkan ai ni kaw, dai majaw sape ni hte shawa ngu ai san san re ai gaw i, shawa kanawng ai kaw hkan ai ni gaw, ten du jang mat mat ai i, dai gaw Petru pyi lawm wa i, kasa Petru pyi lawm wa, dai ni anhte ndai gaw ga san re ai, dai ni nang kaw du nga ai ni, online kaw na yu nga ai ni, anhte sape, Hkristu a sape majing anhte rai saga ai kun? Ya, kasa Pawlu Hpilipi hpung masha ni hpe gaw, ndai sape ngu ai hpunda hta shanhte dep ai ngu na shi myit mu myit hkut nga lu ai. Yang dai ni anhte ndai Hpilipi hpung masha ni zawn re ai ni rai saga ai kun? I, sasana bungli hta, shada karum shingtau ai lam hta, daw jau hkat ai lam hta, anhte rai saga ai kun? Shaloi, sape majing ngu na matu hta anhte hpa baw ni re ta ngu shaloi, lam kru hpe tsun nna hpundim dat mayu hku re. Langai, sape majing ngu ai gaw, dai ni dinghku masha ni hpe, tinang a asak hkrung lam hte htawng madun nna, kasi madun lu ai wa, i, dinghku ni kawa reng rai na, kanu reng rai na, kasha reng rai na, i, tinang a asak hkrung lam a marang e, dinghku masha ni Karai Kasang hpe chye lu ai, Karai Kasang hpang de sit sha lu ai, i. Dai ni anhte ye lai nga lai, water follow, fish follow nga hku sha i, nga ai rai jang gaw, dai gaw sape majing ngu ai hte n du ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni mung masa lam yan hta, Water polo, fish polo nau law ai majaw, hpa mung i, shaning 70, 80 du tim, hpa mung hpa ngu na n nga taw ai, ndai gaw, sakse sakgan rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan tai ai, Hkristu a hpang hkan ai ngu ai wa, hpa majaw n shai ai, i, anhte wu lui sha asak hkrung taw nga kun? I, nambat langai, dinghku kaw kasi madun lu ai. I, aw, anhte wa gaw, anhte nu gaw, Karai Kasang hte asak hkrung ai majaw, ngu ai i, nang kaw na, ngai kaw na, mu la ra hku nga n ta masha ni? Dai gaw sape majing rai sai i. Nambat lahkawng, tinggyeng akyu n tam ai i, tinggyeng akyu hpe shagawm kaw na, daw jau ai hpe grau tsawra, daw jau ai. I, heart base le, i, knowledge base n re sha, heart base. Hkristu a sape majing ngu shaloi, heart base person rai ra hku nga. Bawnu hku na gaw, ha, kai n kai, ha, interest gade, dai hku nga, dai gaw mind base rai nga. Heart base gaw result hpe n yu ai i. Ya nang gade ram kaja, mai kaja bum ni hpe galaw dat na ngu. Dai majaw, heart base person rai sai kun, dai gaw sape majing a kumla langai re ai. Dai majaw, Hkristu a kasi la na asak hkrung lam ngu gaw, dai ni anhte a family, i, dinghku hte seng ai lam, anhte a magam bungli, career, i, na anhte a comfortable byin ai, anhte nga ngwi nga pyaw ai, i, na 401k hte seng ai, i, ndai ni hpe, i, gaw, "Lord, don't touch," ngu ai de n du na hku i, gaw, Karai Kasang wa e, nye nta masha ni hpe hkum hkra ya rit, nye bungli hpe hkum hkra ya, i, nye comfort zone hpe hkum hkra ya, ngai na 401k hpe hkum hkra ya yaw, nga na i, ndai hku Karai Kasang hpe madang challenge galaw ai, i, tinang a akyu hpe first tawn na Karai Kasang kaw sa re yang, sape majing n re ai. Ndai hpe tsun yu hku re. Masum ngu na hta gaw, mai kaja ai lam a matu ru tsang jawng hkrum ai. Mai kaja lam a matu ru tsang. Ga shadawn, Indiana KBC hpe hpaw wa shaloi, ngai mau mwi na lu ram nga jang, n loi ai, nanhte grai ru tsang jawng hkrum sai. Dai a akyu ara gaw, dai ni kashu kasha ni, dai ni ning re ai, hkringhtawng nga ai nawku hpung hta, Karai Kasang hpe tinang a aga, tinang a mahku nsen, tinang a htunghking ningli hte Karai Kasang kaw sit sa lu ai. Nanhte rau sha ru tsang jawng hkrum ai, jawng hkam ai a akyu dai ni mu lu sai. Dai ni matut na akyu hkam jang, hpawn ni ndai hta grau ai, dai ni anhte hkam sha lu na, pyaw lam i, hkyam sa lam hpe n tam ai i, ndai gaw, sape ngu ai a, ndai, shi a kumla ni rai nga ai. Tinang a wudang hpe hpai na hkan ai ngu ai, ndai, galoi mung tsun nga ai re i. Tinang a wudang hpe hpai na hkan ai i, galoi mung, mai kaja lam na matu hpe anhte gaw ru tsang jawm hkam ai. Mali ngu na hta, sape majing ngu gaw, Karai Kasang hte hkau chyap lam hpe madung tawn ai. Shinggyim masha hkau chyap lam, magam bungli mahkri shawn lam, bai na ndai, mungkan a arawng sadang, ngang grin lam ni mahkra hta, dai mung ahkyak ai mungkan kaw nga shaloi, rai timung, dai hta grau nna priority tawn ai, Karai Kasang hte hkau chyap lam hpe madung tawn ai. Dai majaw, Yoba laika hta Karai Kasang hte hkau chyap nga u da, shalawng e nang nga mu nga mai nna, sak galu nang hkrum na ndai. Hkau chyap ai. Shi gaw shakri ni hte mahkra hte shi life hpe shi yawng jaw kau na shi lu la ai. Hkau chyap lam gade ram ahkyak ai ngu hpe Yoba gaw sakse hkam sai. Dai majaw, dai ni anhte ndai hpe lu na matu, Karai Kasang hte hkau chyap ai lu na matu, learning, sharin la ra, htaw Sunday school kaw na ya mung naw sharin ra, growing, galu mu galu kaba wa ra ngu a, sharin tim nan nan re yang gaw, dai gaw n byin ai i, Sam poi ngawng hte bung ai. Ngu jang, reading, Chyum laika hti ra anhte. Chyum laika hpe studying, hkaja ra. Ngu jang, obey, hkan ra i. Tinang hti ai chye na la hpe naw hkan ra. Ngu jang, trusting, byin nan byin ai ngu ai i. Ngai hpe Karai Kasang nan lam woi nga ai ngu ai, trust. Ngu jang, seeking, gara gaw Karai Kasang a yaw shada lam rai nga ai, Karai Kasang a myit ra lam, Karai Kasang sharawng ai lam hpa baw rai nga ai ngu ai, seeking. Ndai ni yawng hte, dai ni anhte Karai Kasang hpe hkau chyap lam ta. Dai majaw, two golden text gaw hpa baw tsun ai, na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte ngu gaw, mahkra lawm ra ai. Dai hte Karai Kasang hte hkau chyap ai lam hpe anhte tam ra ai. Dai ni nawku lawm ai, hpung bungli hta shang lawm ai, alu bang ai, i, hpung zuphpawng ni hta atsawm sha tsun shaga ai, dai hku galaw ai hte ngut ai hku nga i, anhte a every movement, anhte a yawng mut mahkra gaw, Karai Kasang hte hkau chyap lam hpe, hpa hte shadawn timung, Karai Kasang hte hkau chyap lam hpe uzape i, madung tawn ai, rai ra ai, dai gaw sape majing a kumla rai sai. Dai ni anhte rai sai kun? I, Karai Kasang hte, bungli hte di dat yang, gara maga grau, grau, lahku li taw kun i? Manga ngu na hta, ap nawng daw jau ai asak hkrung lam i, kalang bai kahtap. Ap nawng daw jau ai, mi gaw tinggyeng akyu n tam, masha law law a matu, i, Karai Kasang a matu, i. Ya ndai manga ngu na hta gaw, ap nawng daw jau ai asak hkrung lam. Tsun da i, Chyum laika hta, langchyi gap na wa gaw da, shawng dung nna, gade ma na hpe shawng n sawn ai gaw, kadai n gap ai, nga i, Chyum laika hta rawng. Dai ni anhte gaw, ndai gade ram chya tin ngwi le i, gade ram hkrat ang na ngu ai, gade ram ap nawng ra na ngu ai, ndai hpe wa, dai ni anhte gaw myit mu myit hkut ra hku ndai, mi anhte hkalup hkam ai shaloi mung, dai hpe hkalup hkam na matu Chyum laika sharin ai mung lawm sai i, ndai hpe anhte dai ni sape majing ngu shaloi, dai ni ap nawng daw jau ai asak hkrung lam gaw galai n hkawm shi ai nga yang, sape majing ngu ai de, n du shi ai ngu na, anhte sawn la mai nga ai. Jahtum na, kru ngu na hta gaw, jum zawn shum na matu re i. Jum zawn shum ai. I, English hku gaw useful person i, gara kaw mung. Ya anhte buga hkan nga jang gaw, jum zawn n shum ai masha gaw, ban kashin kaw mung n lawm, Jubili kaw, shim lam kaw mung n lawm i, dai majaw ngai tsun tsun re, poi lamang mai sau gam yang, gara kaw, oh, gwi gau kaw pyi n lawm sai kaw na wa nang gaw, dai grai yak sai ga re ngu le i, useless person re sai ngu. N la htum poi up n re di pyi naw gaw i, lagaw leng sin ai, grai naw mai le i, gwi gau ai, oh, ma reng ai, grai nga le, anhte gaw gwi gau ma naw nga, gwi grai re ai majaw, poi up lamang gaw gwi gau nga lawm ai re nga, dai gaw, shanhte shagawk hkan e re, shana hkan e sin ra i, ndai ram sha gaw lawm ra hku rai nga i, dai ni anhte, dai majaw, jum zawn shum ai ngu gaw, oh, sara naw din ni zawn, i, hpung up re yang she, i, hpungtau re yang she n re i, jum zawn shum ai i, tinang hpe manang ni akyu rawng ai masha hku mu lu ai asak hkrung lam gaw anhte hkawm ai. Ndai gaw, sape majing ngu ya kumla re, dai majaw, anhte hpe law law jaw da sai, anhte chyeju law law lu la sai, anhte Karai Kasang hpe law law bai jaw ra ga ai. Dai ni pandemic ten hta, ndai gaw anhte myit dum na lam re, Hpilipi hpung masha ni hpe gaw, kasa Pawlu grai i shakawn ai. Dai ni anhte Indiana hpung masha ni mung, kasa Pawlu lama ka dat yang, ndai hte bung ai laika du na matu, jawm shakut ga i, sape majing tai let, Hkristu hpang hkan ga i, Karai Kasang kaw na hpung shingkang hte sutgan yam nga ra mara, Karai Kasang yawng lajang ai na re. Karai Kasang yawng a ntsa, dai chyeju ni hte jahpring tsup ya u ga law. Anhte hpe Hkristu a sape majing ngu ai ga baw hpe mahta let, Karai Kasang a mungga, sung htum ai mungga hpe hkaw tsun shadum jahprang mu ai, tsawra hkungga ai sara, Dingdaw mung sa awng hpe grai chyeju dum sai, ya ten hta shawang alu hpe hta shinggyim ya na matu, hpungtau yan hte alu ap kyu hpyi ya na matu, Jan Lu Mung Roi Ji hpe